Nggih. Napi nike ndeq napi gempa apa gerik. Menjelang akhir Ramadan harus gempa itu. Nggih, harus gempa. Napi gempa? Gerakan memperbanyak pahala menjelang akhir Ramadan. Ye kena nah baru al-iktsar minal a'mali shalihah. Gerakan memperbanyak pahala. Antutu Ramadan. Mum saq bedait malik Ramadan muriq. Lamun banyak seedaq-edaq sisa Ramadan. Ya ampun matur tiang ndeq napi gempa nu hak tegerik ni. Nggih, tu Semarang kan beli ini. Laguq terasa datang pelungguh tiang ti. Jelo Jumat. Areh ya Jumat montor beli no truk no beli ngambar ni kado bayi. Apa milik, selapuq milik apa ni montor macam amun mendot, mendot, mendot. Mendot dan bayi no mengkah nangis mendot. Demen oleh meket. Datang balik wong nganti bayin begerenjang. Ba mbe anu no, mbe terak, mbe macam om jaq. Napi unin bejawab? Wah, julat toko. Nah, ngoni. Nggih, wah, julat to. Mu ular apa itu kunci no? Mbe kunci, kembe kunci masih tedok ndeq taon. Ngoni. Nggih, ndeq taon. Padahal ni sadu sebeng. Padahal ni sadu sebeng. Kembang Jepun baru beli. Beli benang penjahitan. Tunas ampun belik-belik kedung wah salaq itu. Illal ju' wal ats. Begitu banyak orang yang berpuasa, bahasa Nabi. Nggih, mun ndeq naraq mauq, ndeq naraq upan, kecuali lelah menahan dahaga, menahan lapar. Nggih, istilah dengan paling apa, galang bedah bawen beruga. Paling lelah. Nggih, ndaraq upah. Mejan, haus, ndaraq upah. Kadang-kadang lo nini, di bulan Ramadan, tao sebagian alon kadang ndeqn puase. Pun ndeqn puase, lemaq demen jelo hari raya Idul Fitri, Lebaran. Milu berganti pakaiannya baru. Sengehan nie malik siq dengan hak puase. Paling julu kebir, paling julu tencongok lawan bulan Ramadan, puase ndeq. Nah, Lebaran doang entan mauq, tapi ndeqn mauq rayaan hari raya Idul Fitri. Mun Lebaran jaq sisai, nah, puase yang mendeq kanggo Lebaran. Lalu mun hari raya Idul Fitri jaq kembali kepada kesucian. Nggih, kembali kepada kemenangan bagi mereka yang menjalani ibadah Ramadan. Sehingga tiang pelungguh, napi aran niki? THR. Wikan THR. Nggih, niki ane sinotekan kepeng doang ni tebing THR niki. Nah, THR niki napi sampai jamaah tuntaskan puasa sampai akhir, baru tiang rebut fitrah. T-nya itu adalah tuntaskan puasa sampai akhir. No, THR. Nggih, tuntaskan puasa sampai akhir, tutuqan puasa niki. Nggih, dengan berbagai macam run ujian tiang pelungguh menghadapi Ramadan. Nggih, nah niki tuntaskan puasa. Hanya hiasi diri, hiasi puasa dengan amal soleh. Tapi bahasa ulama yang pelungguh sami tersebutkan. Bahasa ulama, hiasi diri dengan amal soleh. Nah, bahasa al-iktsaru minal a'mali sholihah. Memperbanyak amal-amal soleh pelungguh tiang, kas sedekah, marata sedekah, wasilaturrahim, wa huduru majalisil ilmi, wal i'tikaf. Lebih-lebih leq 10 terakhir Ramadan. Iya, hiasi diri. Ha, nggih. THR. Tuntaskan puasa sampai akhir. Baru tiang rebut fitrah. Hari Raya Idul Fitri. Nggih, sekadar Lebaran doang. Nggih, mun Lebaran doang ya sisai, nan puasa ya nendeq, mun Lebaran ya ane bae Lebaran. Laguq fitrah kembali kepada kesucian, nggih, maraq baruq niki. Saq tuntasan, tao tutuqan, terus H-nya adalah hiasi diri, hiasi puasa niki dengan amal soleh. Nah, iya, sente hias. Nggih, THR. Nggih. Tiang pelungguh sami rayakan Hari Raya Idul Fitri niki dengan kebahagiaan. Sederhana. Ndeq berlebih-lebihan. Nggih. Nah, paham Ibu-ibu? Nah, berembe tiang pelungguh baruq niki. Pertama adalah tuntaskan puasa. Itu T-nya. Terus yang kedua, hiasi diri dengan amal soleh. Nah, bahasa ulama baru sampun tiang sampaikan, al-iktsar minal a'mali sholihah. Ini memperbanyak amal soleh. Nggih, perbanyak amal soleh. Napi aran amal soleh nu gempa? Araq memidap lindur, Ibu? Oh, nggih, ya. Tiang nyekek leq Lombok Timur. Nggih, nggih. Waktu nike nyekek leq Lombok Timur, Ibu. Nyekek leq Lombok Timur tao salah. Araq saq ngidap, araq saq ndeq. Nggih. Nggih tiang jaq ndeq idap. Mun ie jari leq musala jaman idap. Gempa. Nggih. Gempa. Nggih. Napi nike ndeq napi gempa apa gerik? Menjelang akhir Ramadan harus gempa itu. Nggih, harus gempa. Napi gempa? Gerakan memperbanyak pahala menjelang akhir Ramadan. Nggih, kena nah baru al-iktsar minal a'malis sholihah. Gerakan memperbanyak pahala. Antutu Ramadan. Mum saq bedait malik Ramadan muri. Lamun moyaq seedaq-edaq sisa Ramadan. Ya ampun matur tiang ndeq napi gempa nu hak tegerik ni. Nggih, tu Semarang kan beli ini. Laguq terase dateng pelungguh tiang ti. Jelo Jumat. Jelo Jumat nike. Ya taun gempa. Gempa leq pelungguh tiang napi menjelang akhir Ramadan. Gerakan memperbanyak pahala. Antutu puase. Nggih. Nah, gerakan memperbanyak pahala. Sehingga sanapi Ramadan akan berakhir. Ndeq saq pelungguh tiang milu tutuq umur niki. Ndeq tutuqun puase. Ya, mudah-mudahan harapan aja, mudah-mudahan panjang umur sehat ya. Bedait dait Ramadan tahun yang akan datang. Nah, niki sami jamaah yang kami muliakan dan hormati. Jadi saq baruq-baruq niki, Nabi bahasa Nabi, di antaranya bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun yufṭirna shaim." Saq yaq bau jari ngotoran leq puase saq harus tepersiq. Lime macem kotoran sebab puase niki remong. Puase niki, Bapak Ibu, ndin bine seperti niki. Bersih putih. Kejelo kemalem puase niki maraq meniki ntan bersih. Laguq kadang-kadang aran jaq tiang pelungguh manusie. Al khata' wan nisyan, balen lupaq, balen salaq, Ibu. Menuntat puase, menuntat bekeci, menuntat puase, menuntat beruni kasar, menuntat ngerumun, menuntat nyempate. Perlu, teperlu, tepersiq. Nah, niki siq taq besoq persiq puase. Napi siq taq besoq persiq puase? Napi sebab, napi penyebab, nampun kotor? Den bine niki. Adin araq tip E kan siq apes kotoran. Niki den bine maraq pelungguh bersih buku nike. Mangkin mum core-core siq spidol bereng no, nggih. Kotor saq bersih. Nggih. Napi pengotor puase niki? Pertame, al-kadzib, dusta. Ibu? Dusta. Nggih? Ibu? Masih mirup? Nggih? Aduh. Ada tu mati, urung-urung terlampak mati jari mayit. Napi dari kotoran puase ibu lueqan. Saq jari ngeremongan puase, saq jari ngotoran puase leq pelungguh tiang saq lueq adalah biwih. Aba ibi awi wih. Nah, ini ya paling lueq leq kotor puase ni, paling lueq nyedaan, ni jari ngotoran. Mbe ruen, pertame al-kadzib. Berogung, dusta, lekak, licik. Bohong, anu pade doang kan? Ye manok, ye ayam, Ibu. Ye beru, ye betok, nggih. Selain lime, selain lime likur. Nah, ini yang, nah, niki. Pelungguh tiang kadang-kadang ndeq tao jaga, Ibu. Puase, nggih. Ndeq tao jaga puase, tileq berogung, eleq ajaq, eleq ngakalan. Sekalipun te bejoraq. Nggih, separo araq batur kene, mun ndeq sakit, mun ndeq begelut sejelo jaq sakit tian. Nggih, astagfirullahalazim, Ibu. Nah, nike licik ajaq berogung baruq nike, ada ajaq jari ngotoran puase. Lamun ndeq tao tekontrol, ini bing kotor. Nah, bing kotor mun napi hasil jauq lemaq leq akhirat. Nah, ye ampun araq entat ican pelungguh tiang jari, napi aran no, pembersih puase. Jari siq taq bersih, laguq jelasang kotoran julu. Nggih? Nah, jelasang kotoran. Ye jari kotoran noda hitam eleq Ramadan adalah al-kadzib, berbohong. Berdusta, Bapak Ibu. Nggih? Nah, istilah tiang pelungguh no. Adeq takut lekak no sebenarnya. Takut lekak. Aku salah tak menang gitu. Nggih, takut lekak, takut tak tajak. Iku kotor. Ndeq tao jaga, ndeq tao jaga puase. Kadang-kadang mut sepelean, ya. Mut paran diriq ndeq ajak. Contoh, mangkin tetelpon. Mbe taoq mesti semeton. Ah, nike keleq jalan ni, karing semeton ayo dateng, padahal masih di dalem bale. Ah, masih di dalem bale. Mbe taoq mesti, wah, leq jalan. Padahal masih di bale, taoq. Nggih. Nah, no. Neneq paran, neneq paran ngeremehan. Neneq paran remeh, Bapak Ibu. Itu juga akan menjadi satu kotoran. Nah, jadi kotoran. Antu malik Nabi. Bayi. Bayi menangis ibu. Oh, milik milu doang. Lalu jok peken, peken rame, milik milu doang bayi. Eh, begodol, nangis. Terus napi unin papuq nini. Napi unin papuq, bareh. Tenang, mendot teti. Mbe sariaq milu atau mendot? Lamun mendot, bareh ia juk am montor, beliq no truk no, beli ngam bareh ning kadu bayi. Ape mele, selapuq mele papuq ni montor macam, amun mendot, mendot, mendot. Mendot dan bayi no engkah nangis mendot. Demen oleq meket. Dateng bale wah nganti bayin begerenjang. Wah, mbe anu no, mbe terak, mbe macam om jaq. Napi unin bejawab? Wah, julat toko. Nah, ngene. Nggih, wah, julat to. Mu bulan Ramadan kan meno. Nah, neneq ngeremehan. Sebab perkara sepele kalau diremehkan, hati-hati. Nike juga menjadi titik nokta hitam, titik apa niki remong, walaupun setitik laguq entan garut no. Wah, nu salaq, mun andai kagelut bayi, nu sai-sai yang gelut, lamun begelut araq, nu salaq, wah, araq. Ngakalat. Nggih, nah, nike bagian daripada itu, bagian daripada kotor-kotoran itu, kotoran-kotoran. Nggih, kotoran, Ibu. Nggih, nah, kotoran. Nggih. Nah, pertama, nah, adalah al-kadzib. Nu kotoran, bersumber dari lidah. Nggih, bersumber dari lidah. Itu kotoran, kotoran, kotoran puase. Terus, nggih, nyeket, eleq inggas terawih, Ustaz. Mun kance batur, kance sabareng. Mun seboqan sandal batur. Mun seboqan sandal. Seboq sandal. Gupun, kai boy, mbe sandal, mbe sandal. Mbe wah teleq sandal, kuning ketuan kance. Ngene. Nggih, wah teleq sandal. Ngene doang. Padahal nie sebut. Ah, mun taon, taon ya, berogong atau berembe tu? Ah, lah, lekaq. Ah, itu juga neneq main-main, bejoraq. Ni kanggo bejoraq sebenarnya. Nah, nggih bejoraq, napa namanya, neneq pian jari permainan. Kan itu bisa juga menjadi satu kotor. Adeq ndeq terbiase deh. Mut paran diriq. Nah, neneq paran diriq, ndeq salaq. Mut paran diriq, ndeq salaq. Lamun kadang-kadang kuncin montor dengan sengaje sebut lelah dulu. Jangan kena benggos-benggos, pete kuncin dengan sengaje sebut. Nggih, an bejoraq anun, tujuan baruq tu. Ah, bejoraq tujuan laguq tetep. Nggih, saran bejoraq lamun napi aran ndeq narik silah bejoraq, Bapak Ibu. Kotor-kotor. Salaq-salaq. Eh, lelahan peten dengan, jaga runam sogol, embak anak karing seminggu no sogol. Istilah pete kunci no. Mbe kunci, kembe kunci, masih tedoq ndeq taon. Oh, ni. Nggih, ndeq taon. Padahal ni sadu sebeng. Padahal ni, sadu sebeng. Sepele menurut pelungguh tiang, tapi hati-hati. Neneq remehan, salaq no. Neneq ngampahan, memparan diriq, nah, iye bahaye. Haq mut paran diriq, ndeq salaq. Akhir tetep menuntat. Nah, oleh Ramadan ni kan, iye jari bagian daripada coretan-coretan dari nilai hari Ramadan yang bersih tadi itu adalah coretan. Nggih, nah, mangkin araq sing bersih. Araq sing teper? Ya. Kan jemaah bini. Ican kepeng semame laguq. Nenten yang bermaksud berdusta. Oh, nah, yang kelanjutan gitu. Oh, nggih. Mom teketuan kena araq masih kepeng. Ndak araq. Oh, ni, nah, ada jajan. Ah, laguq mun ndeq teketuan, jangan ndeq salaq. Nggih, menceleng, wah, ndeq masalah, teduk-teduk, entar menceleng, menceleng. 5.000, 1.000, nah, laguq demen teketuan. Mbe lain kepeng lebih nun. Ni. Nggih, laguq demi, dah, napi aran, barang lemaq tungkapal, lemaq tetunas maaf, ndeq jari masalah beleq lalu. Nggih. Ah, nggih, lamun kadang-kadang ibu-ibu teketuan kena. Lah, demen inggas bebuke. Kan ndeq puase dengan. Seminggu ndeq puase ni. Mun demen inggas buka araq ruen basaq bulu. Teketuan siq bapak. Et, et. Ku ni, ni sebuke. Wah, masih ku ni. Padahal luan mandi. Anu masih no ngeremongan no. Ah, nggih, paham-paham bae nggih, ngeremongan no. Padahal wah tetu mandi, wah suci laguq. Ndeq, unin masih karing due jelo, unin. Ah, padahal wah mandi, padahal mau ajak, nah, anu bohong masih pun. Jari ngeremongan. Neneq biase, neneq bejoraq-joraq saq memang wah mau terjadi, wah, wah, ndeq, ndeq. Nggih, yang belum. Nah, neneq jangan menganggap remeh sesuatu yang salah sehingga napi fatalnya tiang pelungguh merasa tidak salah. Padahal itu salah. Tidak ada dosa, ndeq araq dosa beleq, Ibu, lamun teiringi dengan bertaubat kepada Allah Taala. Dan tidak ada dosa kecil, Bapak Ibu, lamun terus tegaweq beleq jari. Ngampahan soal. Nggih, yang ulang kali sekali, tidak ada dosa besar kalau diiringi dengan taubatan nasuha. Ndeq araq dosa beleq lamun dengan niki bertaubat kepada Allah Taala. Hatta bumi langit kebeleq dosa ndak mampu menampung salahnya, masih lebih beleq ampunan Allah Taala daripada salahnya seorang hamba. Kembang jepun baruq beleq, beli benang penjahitan, tunas ampun beleq-beleq, kedung wah salaq itu. Nggih, paham? Ndeq araq dosa kedeq, ndeq araq dosa kodeq, tidak ada dosa kecil, ndeq araq istilah dosa ceredeh. Nggih, niki ndeq araq dosa ceredeh, Ibu, nggih. Tidak ada dosa kecil, lamun terus tegaweq beleq jari. Napi sebab? Ngampahan, ngampahan niki hati-hati. Nggih, perkara kecil, perkara anu, ndeq pikir kodeq dosa seno, sai lain berbuat dosa, iye mun pikir. Itu yang hadir dalam diri, dalam benak pelungguh tiang. Ini bukan masalah becat tampunan, bukan masalah ya tunas ampun. Malah lamun tiang pelungguh gaweq satu kesalahan. Sengaq saq kene, "Oh, Tuhan kan Maha Pengampun, ane timaq saq salaq-salaq wau ni." Nah, niki bisa merusak hati tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Nggih. Nah, niki. Jadi, pelungguh tiang baruq neneq ngampahan. Nah, nggih, neneq ngampahan. Mun ngampahan nu nyalat lho. Nggih, neneq ngampahan. Nggih. Nah, niki sami jamaah pelungguh tiang yang hadir dalam benak tiang pelungguh adalah sai lain berbuat dosa. Jangan lihat kecil dan besarnya dosa itu. Tapi tiang pelungguh sai lain begawean dosa, sai ya balas dosa seni. Jangan pelungguh sami melihat, oh, kecil dan sepele suatu amal. Namun pelungguh harus mikir bahwa sai ya icat balasan pahala. Iye mut pikir ni, adeq ndeq ngampahan, ndeq ngampahan leq salaq saq kodeq, ndeq ngampahan leq amal kebaikan, timaq sepele, sekalipun hanya sekedar senyum saja. Mut bedait-dait semeton jari. Lamun sedekah senyum, tot sulit, apalagi hak lain lah. Mun ndeq araq, ndeq butuh modal, ndeq butuh, ndeq belai, ndeq batu. Aneh. Nggih, ya. Senyum, senyum no masih sedekah. Ya Allah, sekali senyum leq bulan Ramadan, pade kene senyum 1000 kali di dalam bulan lain. Nggih. Mun ie kadang-kadang kesekatan tau cemus, nyebeng, nyamut, sentoe, gamarun sebeng. Eh, marun dengan. Nganti mas, araq sebeng lapa mas, ndeq tau cemus bedait semeton jari. Nggih, laguq senyum saq araq kance. Ndeq senyum-senyum luntu mesam jam tu. Tejauq mondok juk madrasah selakalas. Nggih. Nah, nika yang pertama. Paham, Bapak Ibu? Nggih. Nah, nika kotoran pertama Ramadan nika adalah al-kadzib, dusta. Terus yang kedua, kotoran kedua puasa tiang pelungguh adalah wal ghibah. Nah, niki. Ghibah no kotoran leq puasa. Napi ghibah nika? Raos dengan. Ompet dengan. Ie kotoran puasa. Ndeq tao pelungguh tiang ni 24 jam ndeq ngeraos, raos batur pokok naraq kancet. Pokok naraq kancet bederek, pokok naraq kancet bedait jaq aneh. Ayaan ada napi aran niki celah-celah pelungguh tiang yaq raos dengan, Ibu. Nggih. Nah, cici, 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 cici. Oh, ni kan? Nggih, sayur tebeli, ngeraos-raos, raos, iur dengan. Nggih, montor taoq dalem keri kadang kan lalo ngaji maupun dalem keri masih araq celahan. Ie jari ngotoran. Assalamualaikum warahmatullahi. Ngiring. Ie jari ngoto, mangkin katurin napi siq tiaq sucian, isiq tiaq bersihan. No, ie jari ngotoran, Ibu, nggih. Napi jari ngotoran? Kedue, jari remong puase pelungguh tiang adalah ghibah. Nggih. Nah, no selapuq tao empat, selapuq tiur. Nggih. Niki hati-hati. Yang pertama adalah ghibah. Kedua, ketelu. Wah, kepertama adalah dusta baru. Kedua, ghibah. Ketelun an-namimah. Wan namimah. Namimah niki adokan dengan. Peletuk-peletik uni. Tu lain uni ngakoq, tu lain uni ngakoq. Nggih. Nah, akhir dengan anu besiaq. Nggih, dengan anu besi. Ibu, kembali jok baru. Pertama, al-kadzib. Kedua, ghibah. Ketelu, namimah, mengadu domba. Tiang pelungguh adeq ndeq peli araq saq bero, salam warahmatullah. Araq tetican nilai di saat pelungguh tiang berogung baru demi menyelamatkan seseorang, selamatan nyawa dengan. Araq dengan tematiq. Nggih, karing araq antegorok wah. Nyebon jok dalem sangkok. Ati tom nyebon aneh. Dateng dengan haq miti begorok baru. Timaq sekalipun dengan haq tegorok niki ye salaq. Pelungguh tiang wajib memelihara nyawa dengan. Laun terus selama tau salaq anu jaq. Laguq melindungi nyawa niki ye wajib. Laun terus perkara sebab salaq niki jaq laun terus si petugas. Laguq tiang pelungguh menyelamatkan nyawa niki wajib. Lalu dengan-dengan haq boyaq anak tegorok baru nyebo ileq murid lawang pelungguh. Nyo dateng dengan mbe lain ni wah jok keti baru. Oh, ndeq wah jok keti ndaraq. Mungkin lainan lain. Kan ajan. Laguq iye di saat pelungguh tiang berbohong menyelamatkan, berdusta menyelamatkan nyawa dengan ndeq terekeng salaq, bahkan niki ada pahala di sana. Paham? Terus kedua, mbe tat mauq pahala ajak berogung mendamaikan dua orang yang berseteru. Mendamaikan dengan ndeq saling kewaq, ngoneq lalu, ndeq bedemenan. Mendamaikan, pelungguh sami hadir jadi pendamai leq niki. Nggih. Berembe model tentang perdamaian. Demen mantuk umbi jagoan lumbar. Sengaja beli jeruk. Beli jeruk sekilo. Nggih, beli jeruk sekilo terus buah-buahan saq lain. Pada sekilo-sekilo. Ahmad dait Muhammad ni besiaq. Atau Amin dait Maun ni besiaq. Nggih, Amin Maun. Nggih, begeju. Nggih, begeju Amin dait Maun ni. Nggih, besemeton dengan mau begeju. Ibu, wah terjadi, Ibu. Dait niki ndeq tepiaq-piaq. Sampun terjadi lho, sendeq mani. Pelungguh niki mauq jari berembe entan aden saq iniq dame. Mauq lalem jok balen Amin. Nggih, lalem jok balen Amin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa araq? Anu, no, kebetulan wah bedait dait Maun, baruq tu dua. Ngene. Mengengos terus entan ndeq bekedemana. Araq nan doang ding gemes dengah. Araq meno, Ibu? Ambil ye, mai. Nggih, nggih, Amin non ndeq araq nan doang ding gemes. Nggih, sebut-sebutan aran doang. Nendeq nak jangka bederek sandal. Nggih. Anu, aran doang ding gemes dengah. Anu no kena unin dengan saq aran anu ni. Saq beaq tukang dame. Kebetulan bedait baruq. Luar biasa no maliq laloq bedait no aku dait Amin. Unin. Padahal ndeq wah kena meno. Ah, nggih. Maliq laloq bedait, maliq laloq solah laguq nukah ini tau betempuh. Mun ane kiriman be buah-buahan ni aneh iye jari tande kiaq mele juluq yaq pesolah hubungan. Padahal ndeq wah tesuruh ani. Laguq bekorban si diri mesaq. Araq wah meno. Wah bekorban beli jeruk lalu beli an dengan araq goyo, araq ngadokan jaq iye. Allahu Akbar. Iye aran namimah no ngadokan no mun adokan dengan. Karing an lalu pedame batur ngadokan ele. Nggih, lewat wah lah singa side toaan am kembe lalu mele nyosot unin. Anu run setan nyate no. Niki sami jamaah yang kami muliakan hormati. Oh, unin terus lain terus araq kembel an Amin no. Araq kembel an demen dengah. Terus demen holeq, holeq leq balen Amin dah. Lalu jok balen Maun. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Anu no tadahan baruq bedait dait Amin. Ngingos malik Maun. Nggih, apa ndeq salam, nunin Amin. Padahal ndeq wah nitip salam. Berogong kan? Ah, kemeleq diriq mesaq kena salam nie. Laguq ndeq wah araq dengan sepet salam. Nah, itu berusaha mendamaikan orang, walaupun berogong care baruq, dia mendapatkan nilai itu. Nggih, mauq iye, Ibu. Maun dait Amin niki memang betah ndeq saling kewaq. Ileq sopoq. Weh, lama Lamun amin jari imam, baruq dateng jabak masjid maun, oleq. Nggih, oh, oleq. Maun jari imam, amin masih tuduh, oleq. Nggih, ndeqn mele laloq ya, Pak. Demen beketuan lalo nane naraq acara zikir, roah, eleq bale-bale dengan, anu, masyarakat, anu. Mbe langan nie baruq, oh, ni, ndeqn mele bareng langan. Sandal doang ndeqn pesopoq. Ndeqn gemes pesopoq sandal, apalagi nak bedait. Ndeqn mele pesopoq. Nggih. Suatu ketika araq saq jangke-jangke yang bagi masjid. Isi no, isi iye, iye akibat namimah, Ibu. Woi, ngoneq dengan ndeq saling kewaq. Siq tadokan, siq dengan andi demen, tolong nati no adokan. Suatu ketika, araq saq mule tau dan berada di jalan tengah. Berembe entan, adeqn haq akur. Mukim niku angkan bersatu, ate. Masjid napi tetadeq, tetalur, masjid niki ndeq terunguq, ndeq tebangun, sampe ribut. Nggih. Anu, mun ndeq mele, anu ni, buka keramik tie, ni kan, angke sampe meno lah. Akhirnya, tepiaqlah acara. Tepiaqan acara untuk mendamaikan. Untuk mendamaikan, ya. Tepesilaq amin. Araq acara te masjid magrib bareh. Berembe an hadir maun ni. Ni paling julun ketua. Yang hadir maun ni. Ndeqn hadir. Tegelut. Tegelut. Ndeq jaq hadir. Oh, mun ndeq hadir, jadah no jaq. Ndeq kak hadir aku ni. Nggih, jadah ni. Nggih, pokon hadir jadah no ndeq aku ni, gemes ni. Ndeq jaq hadir. Ndeq jaq hadir. Amun meno jaq hadir aku. Mau terus lalo tepesilaq maun. Yang hadir bareh te masjid, marin pelinggih doang jari julu. Ha, padahal oneq eleq amin, pelinggih doang bareh jari imam. Ha, pelinggih bareh, pelinggih doang jari imam, ni tekene maun. Maun. Ha, an hadir no, berak no ni. Nggih, an hadir berak no, ndeq baran berak no. Ni lalu, ni baran, ndeq baran berak amin kene, nggih. Ndeq baran berak no, ndeq hadir, ndeq naon apa-apa berak no. Ni lalu, menyilaq, amun mun ndeq hadir berak tie jaq milu ah, oh, ni. Hadir, tetu. Bejulun tejauq amin no. Bejulun tejauq jok masjid. Kuluq, apa ram? Teapit siq dengan, adeq ndeq monyah. Adeq ndeq monyah, bareh dateng maun, demen teleq nuliqin. Demen wah maraq nike, pas demen nie agak telat dateng maun nike, wah, tetiring. Demen tame masjid, kamat sembahyang magrib. Kamat sembahyang. Demen wah kamat sembahyang magrib, Bapak Ibu, tempet lawang masjid ni. Nggih, tempet lawang masjid niki. Mun ndeq naraq tadah, ne, ndeq naraq tadah. Mun ie, wontak nyerepek ya jari, ya maju jari imam, maun leq muri, makan teleq bungkak amin, aneh. Bereken uti ni. Nggih, yang surut ya, yang surut laguq dengan waktu jaga ni, waktu tempet lawang masjid, mair. Akhirnya dia bersaf di belakang amin. Amin maju. Ndeq naraq kecok, ndeq naraq tan kecengor julu muri amin ni. Demen kamat nikmat kodo qamati sholat doang, wontak kelas sujadah antu jelok. Akhirnya mulai sembahyang. Laguq ni eleq murin anu, murin imam, murin amin ni taq saf maun. Ghairil maghdubi, demen baca akhir surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Saq jari imam kan amin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mauq demen kene waladdall doang. Mauq maun niki ngerumun leq angen. Napi unin? Nani engkaq bejawab kene amin, ndeq kat paran aku yang mele bekewaq bejulu ni. Den mele sebut lalo aran amin no, no, no. Kembeq amin no kan ade saq tekabulan doe. Laguq ni engkaq mun inget amin aran musuh jari julu. Ade gemes saq kene amin. Mun andak biwih naq kene amin no. Demen kene waladdallin. Ih, mun pelengket biwih naq ndeq kene amin no, ade demen. Hayaq sebut aran musuh. Mauq ni dengan amin, unin dengan lueq. Mauq napi unin maun tu, anu, amin leq julu saq jari imam. Jadah teq unin, ndeqn kene amin, jadik tie unin tu julu. Nggih, ndeqn kene amin, Amin, unin kemben de, no, de menara anak amin, apa de kena amin, mesan, de ngamin, suara tie unin maun. Yo de ngerumun, coba tu le jelok masjid. Terus tiang mulai baca surah. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Napi unin? Nani jaq araq anak am sebut unin. Unin anu, unin maun eleq muri araq anak nani tie unin. Eleq surah baruq nu. Araq anak nani jaq am sebut doang, wah araq anak tie, wah bejulu nani solah tie, hai leq julu tie. Araq anak am milu tie nani unin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Wayam, Allahu Akbar. Burung kena maun. Wayam doang entaq. Kemben ndeq gemes sebut aran nie unin to buri. Wayam unin doang mun ruku terus. Jadi ketek unin, jangke-jangke sembahyang taon masih jauq diriq keegoisan saq ndeq mele saling ke neneq menu. Nggih, asal menu berlebaran, Ibu, buat saling maaf. Nika akibat apa itu? Akibat namimah. Ha, nggih, akibat tadokan. Ndeq araq memang ya jari julu berembe entan adin solah. Maraq baruq nike. Ben timaq dusta, timaq berugung, tapi tujuan pelungguh tiang mendamaikan dengan haq baruq nike, maka itu berpahala. Mbe malik pelungguh berbohongnya seorang istri kepada suaminya. Nah, araq langan pahala tu. Nggih. Nah, umpame siq boros laloq on bapaq. Maraq baruq. Nah, bedemi mut boye ruen bija jari taraq lamun sembarang araq tesembih-sembih lonto jaq nyebo lah. Untuk apa? Untuk bija jari saq baruq. Itu boleh. Terus napi malik? Tebelingan, Ibu. Mbe jagoan lumbar dengan nelpon. Hanya ke keliq toko ni hari. Misal. Betulan saq tetenak lu jalan-jalan bejago lumbar jauh dengan. Ah, mun nike jaq, Kak, belinga gamis. Unin mesen ibu, noi, siap. Unin nama pun. Nggih, oh, siap. Unin nggih. Demi napi aran istri tercinta, ya, lalu nggih searan dengan mame. Tinden taon, embe ya selera sebini, sayan belingan, berembe warna, berembe anu yang kanggok kan. Nggih, sembarang mun demak, pokok tekene solah jaq, cocok keruen. Menurut nie bapak ni, oh, cocok keruen warna saq ni, begantung gamis tebait, oh, cocok keruen. Dia menoleq ibu. Dia menoleq, mamah ini anu hadiah. Ih, kecemoh rue saq bukaan si ibu. Makaq-makaqan teleq warna. Nyakitan baduk. Nggih, gamaq. Model ane kadun tu, unin anu, unin semamen ya, selakian, kadun, kadun. Dia menoh kadun ni kita mau terus ketuan. Berembe hari solahan. Alhamdulillah solahan, Kak. Seluiq walaik ngelening. Den wah araq bedoe maraq ruen warna saq membe kenu. Oh, ni si solahan, oh, ni nggih. Agus si sakit angen anu nu. Juru mati sedut kelambi nu sinding kanggo. Laguq begelot berogong enjuk selakian solah, Kak. Seluiq kance ibu-ibu nu. Den araq bedoe warna maraq meni-meni kesolahan. Nggih. Nah, menyenangkan perasaan haq baruq nu mauq pahale. Nggih. Ndeq jujur murun. Wah, kan lamun tutun jujur nyakitan perasaan. Mu kejauh elin jauh dengan. Kejauh elin. Nah, kejauh elin jauh. Nah, nike hal-hal yang memang pelungguh tiang tetuntut tet maraq baruq nike berogung seno, ajak seno ta araq nilai. Ndeq titung berogung untuk menyenangkan. Nggih, ade saq, nah, menjaga sekalipun maraq baruq. Nggih. Nah, pernah napi aran niki, juga di zaman sahabat itu pernah terjadi. Nggih. Laring anak temati laguq tutun berogung, oh, bedose, gua jadi entah ka berogung, at selametan dengan haq baruq. Jadi ndeq bedose. Nggih, malah mauq pahala, menyenangkan. Begitu juga bapak-bapak, menyenangkan perasaan. Ndeq polos selalu. Nggih. Oh, lon makanan ni kurang rase ne, modern ndeqm tao ke ngoneq mele pawon ni bungut pelok ni. Meni-meni ndeqm tao gaweq ni kan. Sehingga tiang ni, oh, alhamdulillah maiq nari. Kelueq laeq lo mangan te rumah makan ni naraq meni rase. Oh, ni. Nggih, padahal sakit. Rasulullah itu, Ibu, pernah tesatuq, tebuatkan minum. Laguq siq gupuh sebiniq no, ndeq gulaqan. Napi sie kadu. Siq gupuh mu sie mun anu, seloe mu sie. Mun katuran juk Nabi. Demen celet siq Rasulullah. Maksudnya, siq pae. Demen ndaq darah siq Rasulullah ye teguk air ni kecep. Mun lepas. Ngonen teberuye siq semini, kembeq ndeq baruq sekali doang darah. Mun lepas siq Rasulullah. Rasulullah ndaq marah. Rasulullah ndeq kene bangkaq kebiase piaq anu ndeq tao, mene-mene kan kadang-kadang ini ngeromong. Kadang-kadang ini ngeromong darah gawe bertanah perang, muke enggak tao misah pawon doang, meni-meni ndeq tao. Ah, meni kadang-kadang. Rasulullah diam dan senyum saja. Penasaran ya Rasulullah, di berembean pas, bahasa Nabi. Sesuai dengan selera saya, pas, bahasa Rasul. Demen merik di sini, kembeq ndeq sembin siq Rasul, mun rasa sebini anu, mu pae, wah, aku dia lepas. Nah, iya, baginda Rasul. Nah, ini kan contoh-contoh. Nggih? Nah, jadi sami jemaah kembali ke kotoran. Kotoran puase baruq nika adalah, Bang. Nggih, nomor telu baruq adalah nami. Terus napi? Wal yaminul ghamus. Kotoran puase niki adalah yaminul ghamus. Sumpah palsu. Biase, kadang-kadang ini terjadi eleq napi? Eleq dengan saq bejual. Mangkin sogol eleq bale eleq gedeng, jauqn manok, baruq dateng perteluan tame juk lingkung. Ye entah jauq manok. Maraq dengan leq sedi rorong liwat. Bu, niki lumba. Nggih. Tunas tiang bayah manok niki. Aji 60.000. Napi unin dengan hak bejual baruq? Baneq berong aneh semeton. Baneq haram. Baruq tebale telaku aji 70, ndeq ngengat-ngengat. Unin. Padahal ndeqn wah araq be dengan lakuq-lakuq sebelo-belo perjalanan. Nah, Ibu, hati-hati. Nah, ya, yaminul ghamus no sumpah pas berupate untuk barang saq mun gelutan baruq no adeq saq teparan tetu siq dengan. Nah, ini, Pak. Membenarkan barang saq mun gelut, besumpah untuk barang saq ndeq tetu kebenaran, adeq terekeng tepercaya siq batur, ayo besumpah. Baneq bute aneh semeton, baneq belet kandik lantung dande. Gamaq enaq, merjet lantung marbot, anu ni. Kemben, anu baruq tebale telakuq 70, ndeq ngengat-ngengat. Tunin, padahal den wah biar dengan engat-engat. Hati-hati, Bu, jangan disepelekan. Itu menjadi kotoran, isi remong puase ni. Terakhir adalah, napi aran niki, wan nadhar bi syahwat. Melihat dengan syahwat itu mengotori. Pandangan mata seriuk dengan dendeq naq jangke manusie. Patung, batu doang. Mu iye mem seriuk, mu akhir mu besahwat. Nggih. Nah, niki. Ini kita jari kotoran leq puase. Ndeq naq jangke manusie. Lo kadang-kadang iye wah leq jalan ni macam rue nangkap manusie-manusie ni. Nggih, nah itu. Terus yang kedua, andeq sogol misal TV langan macam ruen sogol. Angkaq puase ni memang selapuq puase. Adeq saq mauq baruq nike puase penentang, puase lisan, puase kentok, puase ime, naet puase. Untuk menjaga diri dari kekotoran-kekotoran puase. Ndeq jaq sogol sami jamaah. Ndeq sogol tiang laguq TV tot moye. Nggih, oh, macam ruen. HP mut buka. Mut gitaq dengan saq belondan macam ruen tan bepakean. Timbul nafsu syahwat, pandangan mate, langan kamera, langan sinar HP ni, nike juga mengotori nilai Ramadan. Saya tutup wah. Mengotori nilai puase. Nggih, dengan pandangan nike bernafsu ni siq pandangan mate. Nah, Nah, dengan sebab bernafsu si pandangan mata, apalagi mun hayalah, mun bayangan. Nggih, nah, niki juga akan mengotori lembaran puasa hari Ramadan, hak baruq bersih niki akan terkotori. Nggih. Nah, muq niki baruq di antara kotoran-kotoran puasa sami jamaah. Muq mangkin napi sitiaq persi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sami jamaah yang terkait dait isin yaq tepersi puasa tiang pelungguh sami, napi basen Nabi, zakatul fitri tuhratun lis-shaim minar rafath. Zakatul fitr, zakat fitrah. Ibu, nggih, zakat fitrah nike tuhratun lis-shaim, nike menjadi penyuci, menjadi pembersih eleq puasa pelungguh tiang dari apa? Minar rafath. Mbe rafath? Segala bentuk kesalahan, segala bentuk keburukan saq tegaweq leq Ramadan. Maraq entan haq baruq dusta, ghibah, namimah, wal yaminul ghamus, wan nadharu bisahwatin, melihat dengan nafsu syahwat, saq baruq-baruq nike, ie sebab kotor puasa, disucikan puasa pelungguh tiang dengan zakat fitrah. Paham? Wah, pesogol fitrah. Ah, berangge. Nah, nike kemben zakat fitrah tapi sengaq zakat fitrah niki zakat awak. Itu yang akan membersihkan tiang pelungguh. Napi minar rafath, segala bentuk saq ndeq manfaat, segala bentuk saq kotor, segala bentuk dosa ruen. Sebab saq remong puasa ndeq tao jagaq langkah kaki, ndeq tao jagaq lisan, ndeq tao jagaq ime nae, ndeq tao jagaq kentok, ndeq tao jagaq biwih. Muq ie sebab kotor puasa, maka niki dibersihkan dengan zakat fitrah. Paham, Ibu? Nah, nggih. Niki sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Mudah-mudahan saq baruq niki napi saq tiang sampaikan leq pelungguh sami, mudah-mudahan jari ilmu saq manfaat, nggih. Ilmu saq manfaat, araq, napi aran niki, faedah apa yang tiang sampaikan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami panjang umur, sehat walafiat. Nah, tiang tutup kitab niki, mudah-mudahan napi saq mut bahas leq basen ulama haq baruq jari ilmu tiang pelungguh saq manfaat, saq barokah. Bi barokatil Fatihah.